Magnano mbola tsara atsika jiaby folakandra ty. Bonjour, bonjour tout le monde. Ialako tsiny koa nisy fahataragna parce que maro koa raha rikirikegna. Io ny fitezam-batagna, io koa ny asa madinidinika. Bon, tsy agny ny problème. Ny problème tsika ny toetra raha misy eto amin'ny firenena Madagasikara regny. Zay mivolagna eto cinéma misy amin'ireto mpitondra reto. Tsy mpitondra raiky, tsy mpitondra roe, tsy mpitondra telo, tsy efatra, dimy, tsotsotra, misy cinéma jiaby rô. Iny cinéma-ndrô mainy ambondro ho fivolagnana zay. Fa miozongozogno ny lapa, misabadita, mianakavy an-tragno araiky rô. De mahita raha atao gauche, mahita raha atao à droite, mahita vola agnaty, mahita volagna ary. Zobaka olo koa fa setry, fa sahirana. Io vao mahay mikaiky volo, io vao mahay magnatony volo. Fa lerany koa fa sovero navy amin'ny tany tokony amahagnandreo, adinandreo fa za igny koa ny sovin'olo e, za igny koa ny navoatan'olo e. Gadiavy atao tsinotsino toetra iny mpitondra amitsika Madagasikara eto. Za matetiky teto ny volagna taminareo, mpitondra ny fandimby teo jiaby nanagna hevitry, nanagna vision, nanagna fitondrasana vahoaka firenena. Fa nanomboky 2002 za taminareo, nanomboky 2002 jusqu'à niany amarenkiaka jusqu'à kiama, ro tsy mitia tandrazana fa ro mitia arena richesse. Angorokarena ne diandreo io. Apetrako amitsika raikaraiky fagnontaniagna hoe za tsy hamohany taloha fa nanomboky 2002 magnontaniana ro mpitondra ro lohany aby ro, magnontaniana ro zay ny tagnatin'ny fitondragnany fandimby teto. Le telo farany volaniko zegny, mpitondra telo farany. Azovy amindreo tsy nangolo-karena, azovy amindreo tsy nangala fanagnany firenena, tsy nangalatra fanagnam-bahoaka, tsy nahodikodigny fanagnam-bahoaka. Aientany misy volandreo, aientany nisy fanagnana nangalarindreo tamitsika ta Madagasikara teto. Tsisy misy eto. Fahondragnana arem-pirenena, za tsy tanisa hoe bois de rose tsy haiko nino, tsy haiko nino, tsy haiko nino, fa hetsika jiaby raha zegny nisy tamy tany-drazantsika teto. Nino fivoarana nisy, nino fiovagna nisy, nino raha namirapiratra, ary nino raha niova tamy fiaignatsika vahoaka. Samy magnapetraka question vatategnatsika tsika. Ondry aligny raha io, arabika mitrotro raha io, zaiky mivoavoa, azovy mivoa atsika vahoaka. Fa atsika vahoaka neny tsisy jery, raha zegny ambarany anareo isan'andra. Atsika vahoaka ny tsisy jery, zay meloko amizegny mamalia za. Atsika tsara vitany hoe nabadoendreo, fa atsika nariendreo jery, atsika amizay tsisy jery. Reo ma fa foagna, atsika tsisy jery.
Ny fandimby teo rô nanomboky 2002 nataondreo ping-pong atsika pa atsika mbo iofo atsika boko niany mitomagny mitretre 30 millions tsika zio fitondragna raiky mampimoignoigny anareo jiaby mampimoignoigny atsika jiaby mampivolagna zay eto anie noho ny fahitana efa tsy mety raha ataondreo io fa mifoaza atsika zay mafo anareo 30 millions fitondragna dikôlo io fitondragna bady io mamerivery anareo de losa anareo normal ahodinindreo masy aka masinareo ahodindroky magnino tsy masaky wawawawa zay magnino magnino tsy masaky mamaly zay magnino parce que zay tsy voafodindreo vava anareo zao mihevitra fa anareo 30 millions population eto Madagasikara eto ko niaraka ny tsangana niaraka ny watawata anareo ndeha sambondreo ndeha contraire ara iro milefa iro io kofa ilefe faraparany koko raha ataondreo io non mampalahelo atsika tegna mampalahelo zaravaragony araiky litara araiky ny menaka bara araiky ny savon andeha rebrebena anareo izy azonareo vary ndraiky savon io anareo fa tsy tsaroany parce que nareo fa nivangoeny hitima ozy aminareo nareo fa voany batirindreo ny rajoela ny ravatomanga ny tsay Christian même reo député reo magnambany anareo mbola gogolf mbola merci président nazo vary tam président negna bebe ny vary menanareo fanagnanareo aleny bebe ny menaka menanareo are-pirenena ondragnandreo anareo tsy mandiniky aviany zay miwatawata volagna eto mba hatongavanareo saigny hoe hitsangagna anareo zay koa mavita mitsangagna matoa zay mivolagna eto zay fa mitsangagna mbola ino koa raha ambesanareo ary matoa reo fa miady an-tragno fa mizarazara andreo fa raha ataondreo tsy manjary mbola ino koa raha ambesanareo izy io mitety faritry izy io magnabato anareo magnaparitaka ody masigninany anareo iny draba losy jiaby nakadaleny reto député reto maire tsako vipany tsako pani tsako ministre tsako nino rehefa oka les peuples anareo koa tsy hitsanga io tsisy fivoaragna andeha aminareo zay aide-toi le ciel t'aidera fa anareo io mialatsiny zala mialatsiny azovy tsy volagna zao tontolo zao io raha ataondreo mibasy toliara QMM ambatovy io mamono cancer hitanareo ndo zavanareo histoire ny Hiroshima zava histoire ny Hiroshima zava histoire ny Tchernobyl tam Tchernobyl ny poko tam Hiroshima ny poko nagnakory peuple nagnodidigny teo nareo misy telefone haute gamme jiaby atsika misy Google jiaby telefone tsika zahava
tapé Hiroshima ndraiky Tchernobyl nagnakory fipokony nagnaia second degré nazo population tagny. Zegny aviany mivola ary zegny naviany zao tontolo zao mivolagna aminareo hoe non radioactivé io mamono. Non anareo mbola ouais zay miasa zay olona ary nisy saigny ray aman-dreny samby nisy saigny ny fandimby talohandreo telo reo tsy nikitiky raha jiaby reo. Atsika mbola tsy mandiniky, mbola tsy tonga saigny hoe matoa olobe regny tsy nagnano raha ty contre raha ty nagnazava raha ty monde entier les experts. Atsika mbola merci président. Tanareo volagna anany nareo koa nandiniky alevanareo hono volagna anany hoe ny misaina hozy izy fa ny bokonositra magnano bokonositra tsy hainareo fa magnasatsika peuple hoe ny misaigny fo hozy izy. Ben oui normal. Nagnino reo tsisy masaky mamaly agnontanianay hoe nandeha 85 milliards de dollars io bastoliara. Nandeha natao nino nalefa ia or banque centrale tsisy vola, ministre en finance et budget tsisy vola, trésorier kapoty, piasa panjakagna zara fa mahazo asa, zara fa mahazo karama, tampoky mahazo karama le 40 le 50 fa tsy mahazo eky le 25 igny 26 igny. Non zay mavozo zay tsy mavozoko ndraiky. Zay ty maro la grève nataonay ta Madagasikara teto, zay tsy niambigny pitariky, zay tsy niambigny hoe avy ianareo nino. Non raha koa fa tsy mamango amy lohanay taloha zay nianatra teto nianatra tary riatinay grève zay fipokany. Raha jiaby fambaranareo afaboakanareo favolana. Non bravo bravo. Reo gendarme reo police maramila reo famvolana reo fa kajo ndraiky fitondragna ty ino tsy mampitsangagna anao. Reo fa malegny ndraiky fitondragna ty ino tsy mampiboaka anareo milala. Anareo fokotany araiky zao koa volagna amy grève magnino ke osamboninareo fokotany araiky. Tova matanjaka tany ampidirandreo nareo basy. Zay efa nivolagna teto. Reo police gendarme indrindra gendarme volaniko eto irony tsy haiko hoe mampivolagna ratsy sarim-bavy reo io PD reo gendarme reo bande d'abruti. Pesos mampikorontagna raha jiaby. Ino raha mba azontsika vahoaka manontany anareo baka za 2002 araiky nitondra 7 ans navy korontagna 2009 transition 5 ans. Nino raha niova tamitsika anontaniako nareo vahoaka ino raha niova tamitsika.
tamin'ny 2009 nefa ny atsika vahoaka ny taritiny navandesana hoe hagnano fagnovana firy atsika maty tambotsoroatra nasaindreo fotony valeur le magnatriky voninkazo jusqu'à 7 février jusqu'à temps non mialatsiny ireo namono olo koa reo magnatriky voninkazo zegny tsamba dinihina roa eky zegny hoe magnabaribary magnamboatsika vahoaka non nareo iofo miampiasa basy razananareo fa diadiavindreo tany masinareo fa mampiotendreo fady non merci président merci député merci maire non franchement nineny efa vita zay fa nagnano servicenay tamin'ny tanindrazana zay fa nagnano didinay tamin'ny tanindrazana fa noavinareo mare zay zao miman tsy miman zay miambindranary mangala zay alhamdoulilahy maro aplanja maro mapandry fa nareo baka eo andekadikadalendro avandivandesandro egny rodo egny roso akibahelinareo koa rodognareo ry anareo bokoa miandreo iny vary masaka aomby maty bihoro misaotra nareo merci nareo izy roso na roso nareo bokoa tsaroandro nareo tsy tsaroandro fanagnanareo lovanareo tanànanareo fasandrasana jiaby raha masindreo non iofo agnontaniako baka nareo agnontaniareo telo nitondra teo nanomboky 2002 nandeha arena jiaby nangalarindreo na lafindreo aia amizay volandreo mipetraka à l'étranger tetekiny atsika tsy hoisy vola iodikodiny atsika zao boka mbola magnariary amle ariary fa teteky atsika mbo midoko parce que tsisy vola mba mbarazaba vola atsika zao mahazo nino amin'ny valeur anazy atsika na 100 €, 100 € magnasako zegny magnasa zegny mba agnontania edy avanareo andafy agny mba agnontania tsiako faminareo na hoe bledinareo andafy agny hoe magnakory 100 € zegny andafy agny magnasanareo magnasahatsika vahoaka le 100 € volagny rajoely atsika koa ny fasaheny baribary fagnasahana atsika ny kely misaina ozy izy fa ny bokona eo ihany izy kely misaina aondrany raha jiaby Ravatomanga Tsay Christian les ministres les gouvernements les députés les maires oh jiaby noho ny fa miozongozogno iavoloha miozongozogna amin'ny gouvernement io reo vo magnasary mitety toliara mitety Diego mitety Nosbe mitety Tsakoia ampandrirano atsika mbola magniky mbola andeha agnatiny fo tsika za masaky ny fantako ny anareo mbo andeha agnatiny fo ireo boka magnino magnano akonangera amin'ny lamboka vita blablablandreo na lalalala reo loso io nareo nagnontany atsika vahoaka za tsary nahita dans le monde entier ke
conseil de gouvernement ou conseil des ministres tsy conseil de nino nitetezigny faritra kenandroso pays araiky za tsary nahita za tsary naregniky Trump nandeha nitondra gouvernement nazy nandeha nivory a Texas wala nandeha nivory a Chicago wala nandeha nivory a New York non Macron autant za tsary naregny izy nitondra gouvernement nazy nandeha nivory a Toulouse wala à Strasbourg wala à Marseille non même les pays africains karatsika za tsary naregny Traoré nitondra ministère de gouvernement nazy membre am gouvernement nazy nandeha nivory sud ou nandeha nivory à nord milliards et des milliards vola landro io déplacement ndro jiaby l'hôtel hanigny gasoil jiaby ro amizay mitondra vadindro ny mitondra vady mitondra tsaikindro ny mitondra tsaiky les bled zegny atsika mbola io no nijerindro hely anareo blablandro ry amendro vary amgona amendro menaka amizegny hoe amendro savogno amizegny hoe amendro paty amizegny hoe ambadika ty ro magnondrako lafilafony raha nde amezandro anareo raha aondragnandro normal ro tsy mijery anareo normal ro tsy mijery anareo anareo zany toty anareo toty zanak'akoho anareo zao koa zanak'akoho natopigna tsembe natopy tsembe io anareo iro roso mampalahelo atsika vahoaka tegna mampalahelo atsika vahoaka tanitsika roso fanagnatsika roso tany masigny diadiavy matoa fa nandeha tany masigny zay nandeha razana zay baka tsisy raha hafa koatran'izany tany masigny koa fa tsy nasiandro ajana dikan'izay ro fa tsy magnaja razana atsika dikan'izay tokony foagnandro ministre en culture et communication ino aveko volana le communication atsika tsy mboandro volana atsika tsy mboandro mandeha magnaramy Facebook atsika tsy mboandro mandeha am télévision ni radio volana déclare raha tadiavitsika tsy sindraka foagna le samy manginy courager les bras les doigts sur la bouche nefa kabaro atsika magnino magnatoetsaigny karaha atsika boka mitretre zay ty mijaly zay ty tsisy motra anareo tsara mijaly fa anareo mitady jaly anareo tsara sahirana fa anareo mitsakaraka sahirana 30 millions anareo bo majin'olo karaha regny mankadala anareo réveillez-vous oh anareo via ty baka fa tsy eo fa anareo mihoatahoata am Facebook hay zay mima tsy mima fa be nataonay tamy tanindrazana fa vita nataonay tamy tanindrazana noho ny fahitanay ny tsara natao taminay ndraiky ny adivanay taloha avianay mamoha anareo mifoaza io mampanjaka ro io mampanjaka nde ampanjaka an'Angleterre Suède tsy aiko aefo fa tsy avozon'olo ajegna fa tsy avozon'olo raha hoe tsy miragna zegny fa ty nipetraka fipitrahany io amin'ny alalan'ny alatra
16 ans izy mipody nagnano lelontsaiky 16 ans alatra raha naveny teo atsika mbola tsy tonga sainy zone tsy fahasahiragnana ndraiky jaly misy amitsika ao fa atsika ndo mitady jaly mitady fahasahiragnana zegny ny raha misy karaha to atsika mivola am'izany ka atsika mitady faty anao tsaiky ty aba tsara tsy aiky mitady faty fa miambigny izy karaha zegny koa mavoatsika tsy atsika mitady jaly tsy atsika mitady fahasahirana fa fahasahiragnana ndraiky jaly io fa nampembesindreo atsika io nabadoendreo tsika nabadoegny firy zanaka atsika nandafy fanagnana atsika nandafy tsisy raha tsy nalavintsika hoe baka zanaka atsika ho tafibo firy amy zanaka atsika mahera azy io mba miasa mba mbarazabaka firy fa nindreo mandeha ia velo masaidomara tambo koa anao amizay mba magnano force koa anao mandafy le hely tavela fanagnana koa baka mba anda hiboaka koa zany kanao avy amy visa ao nefa io maly tampiny domy maty sety atsika iofo ro visa ao misy nindro ro tsy magname tsara ro tsy magnavia visa fa atsika ny tsisy jery ben oui atsika tsisy jery mampalahelo azafady zava anareo karaha misy télévision jiaby anareo mavita magnefa canal plus jiaby tsy haiko Star Times jiaby atsika Madagasikara eto atsika tokony mahita vaovao ivelany pays africain karaha atsika zava zao maro pays africain fa roso le mpitondra hitandreo fa nangorokarena le namondreo aronganandreo maty araiky vo fa izy miala io ny essentiel pour l'avenir de notre enfant non izy magnano izy nagnamia zay avary hainao ty ny valeur ny halatra ataondreo amy tanànanao anao megnagonim-bary raiky lera nisy sempotro fitondragna reto sempotro ro mahentany misy anareo fa ro koa fa sauvé fa naveto amy tratra rano ro fa tsy bomboro reky ro fa tsy sempotro eky alhamdoulilahy mila ohatsy eny ke fanjakagna matsiaro koa matsiaro peuple zegny koa raha ataondreo io atsika miaraka mety zandara polisy ro kon'olombelon karanao ro ino ma raha vozonareo ro koa mamango anareo riata koa ro koa mitifitra anareo tivira koa fanambarany anareo tsisy raha vozoan'ny tafiky gendarme maramila mandilitra cocktail molotov ataova zegny baka roy raha fagnedy roy fotony mamono direct anareo misy pilotro anareo misy sabo anareo misy famaky anareo misy lafle niny tsy tifiranareo ro koa tifira koa valy fontriky fontraka ro io koa tsisy force agnarandreo force fa ro io tsisy force vavabe fo
ro io magnano angovona lovo. Enareo angovona lovo zegny an'ero io e. Mahery motra amin'ny satrana, mahery ambolohany fa roboko te malemy. Anareo koa natoitry ro, namaly ro io malemy. Vingt-trois régions, tiako 24, 6 provinces, anareo tsy matoitry. Pitrano favozonareo basy. Dignareo baka fahasahiranana ndraiky jaly io. Zay ndraiky ne tsy kajo volagna. Fa nareo no mampalahelo. Zay koa malahelo anareo koa. Fa nareo ndraiky nanjary antibavy tahitomaigny. Indra nambarany anareo telo. Président telo mifandimby reo. Azo avy amindreo io zao miaro anareo vahoaka. Azo avy amindreo io zao mba nizaha anareo vahoaka. Zay fa nagnambaranareo ny ro telo io vazaha mody miady. Ro telo io agnatin'ny club 48. Zegny tsy asaikiandreo mitsanga mitaky fédéralisme. Misy aminareo ndraiky miaraka aminay, afa maro miaraka aminay. Fa koa nareo mbola ianky tsy haiko Fraisakina, tsy haiko ino reto Pacifique na Océan Indien, tsy haiko nindreto. Nareo io za baka ry Pacifique zio nandeha ero. Ro sady tsy canal Mozambique, tsy canal Océan Indien, ro tsy Océan Indien, ro sady tsy mer Rouge ary Pacifique. Aia ro zio namody vava ro jiaby. Nakory nareo vahoaka. Dinia. Anareo mamihevitra. Nagnino ro nandeha Toliara, ro navita nampideplace 800 maramila gendarme tafiky. Fa nagnino ro tsy mavita miaro vahoaka amle 800 maramila nandiagny. Ro zio bakay alefa koa 800, 200, 400, 1 million tafiky maramila Ambaribe. Parce que semaine prochaine baka ro ivory Ambaribe. Ah non, atsika io Mea maranty mandeha jiro fanatiko zalahy bravo. Bravo, izy pose question aminareo. Fanagnatsika zay, richesse misy amitsika, banque centrale tsisy vola, budget, finance, ministère tsisy vola. Raha andemonatsika vahoaka forcendreo alefa. Parce que vola fanoandreo, fanzarizarendreo pesos. Non, tsika mbola iofa. Za fa nivolagna teto, ro koa fa nagnano rodopena andeha tany araiky. Avolagna fa ho misy raha andeha lendreo, andeha ravendreo, andeha halafondreo. Non, tsika manginy fa. Mampalahelo tsika. Mamaly koza raha more. Ro zandary ro nezana bahoaky, vadindreo miegna io. Miegna miaraka amitsika ambany tanàna. Vadindreo tsy miegna Yavolo, wala tsy miegna Ambatobe.
Wala tsy megny amin'ny frontiera suisse vadindreo manjanaka andreo miaigny amintsika amin'ny vahoaka koa fa mamango anareo riata koa vady aman-janaka andreo ahitandreo izy baka eo baka koa tsy ho tonga saigny le vahoaka le gendarme mitosy olobenareo mitosy zanakanareo mitosy asidiny tiako anabavinareo reninareo tosia koa andreo baka marary sa tsy marary simple ane zegny valiny fontiky fontraka mialakatso ambodepona hetsika jiaby ta misy ro jiaby io tamiko mandeha rano karaty amany piso mitete moatry mandroboka raha varotronareo roboka materielnareo roboka velitegnanareo zay mampiasa électricité tsy mandeha fa reo mileba hélicoptère avion déplacement volam-bahoaka volany impotsika an'io andro io raha zay fambarany anareo sanandra volany impotsika atsika tirendreo igny efa impo nefa mivola atsika ho andreo mampalahelo magnontania boka anareo azovy amin'ny zanakandreo io mianatra amin'ny école-mbahoaka ambaraza eto valia aminaka eto azovy amin'ny zanakandreo io ambany asa maro amin'ny zanakandreo io tsisy diplôme miasa agnabo fa nitsika nandanigna nandafosagna fanagnana nandafosagna lova nampianatra zanakatsika nahena azy diplôme ara-dalagna non chauffeur amin'ny bajaji chauffeur any lakôky animateur any katy club ny perse perse elo koa zala me elo koa sesy zala karako io mantany mandafo cette feuille zala fa manonga raha ty zegny mitsangana atsika c'est le moment ho izy ny vazaha mitsangana atsika toliaran'ireo miady ro tsy agneko ro ndraiky nagnano lasadra aomby mazavaloha ro hoe ro tsy agneky tany ro nde gnanaovagna rakaraha io nagnino toliara mavita miady atsika tsy mavita miady 5 province ataoko 6 parce que fa maro amindreo amy capitale eo koa nembaka ro io hoe 6 province gouvernement misy firy tsaiko 30 tsaiko 31 tsaiko 32 plus raduel ataotsika 35 io atsika misy 30 millions non asa atao compte mosquito ka ny rehetra andeha fara zalahy zahava raha nandalony moaly todika amin'gay tsy milanja gisy za raha olodiny nivolagna izy moaly hoe baka hoe ho foagnana ho izy ny 13 mai raha olodiny anao gogol sady anao boka gogol fa ela io 7 février nareo io ny tokony foagnana fa tsy ny 13 mai foagna 7 février io fa 13 mai zay tsy possible andeha foagnanareo na iny tsy foagnanareo koa 47 fotony tsy fahanareo
Ary tokony foagnana tsy asina le 13 mai dadilahinao fa tsisy faela fa 13 mai ne tsy maintsy mipetraka io fo. Foagna 7 février nareo isaka taonanareo mandany milliard mandeha Ambotsimbato ry mandeha magnatriky fleur ndraiky chemise blanche vandivandinareo reto. Lerany namono olo taria nareo tsy ne hoe olombelogno manafahigna reto. Olonareo fitondragna zao mitivitry olo jiaby tary na ino tsy alefanareo ankety. Alfasaketiny 7 février azovy nitivitra zao namono zao tontolo zao fa na hoe fulany nitivitra na ino tsy sambory na ino tsy atao garde à vue. Alfasa fiadagnana izy boko fidery amy gagazo ary amy tragnony zamany agny. Stratégie simple ameko anareo règlement de compte izy koa reo fa mitivitra anareo riata koa amin'ny ambany tanàna ry ne misy avandreo maro e maty araiky vo fatin'olo maro tsy mantsiny. Nefa ny malo vahoaka tompon'ny fanjakana fa tsisy olo tompon'ny fanjakana io ne matetika mipodiko eto hoe ty mo fanjakana ty ne mampaverijery olo avy amin'ny fitondragny foagnanareo amin'ny akademia ao io mo io hoe fanjakana atsika fa tsisy ampanjaka mitondra baka amle ampanjakany mboan'le hoe fanjakana fa tsy olo bobo mady fidignany ana mare 5 mipetraka eo ke i fanjakana n'importe quoi. Foagna agnatin'ny akademia malagasy le mot fanjakana fa tsisy ampanjaka mitondra. Fitondran'ny Madagasikara ne aroe fitondram-bahoaka igny le hoe fitondragna andesin'le olo fiditsika. Abaka eo misy amizay le hoe fitondrany rasana igny le mpanjaka mifandimby tsy midika hoe ke izy mpanjaka izy manjaka mandidy manapaka non nde izy mbola mangala hevitra amitsika vahoaka manantany sy ny vorongony fa izy tsary nandidika aza mpanjaka tara fa tsisy igny fa civilisation zao. Atsika mifoaza zala mais oui mariny volanao frère na ino tsy ataony agny amboy mirarina any agny dévolution anazy ataovy amboy mirarina azy agny dévolution anazy fa tsika ribiribendro mitety faritany mitety district mitety nino za magnambaranareo tanky atsika tsy mifoha zay boka fa mifoha fa tanky anareo mbola io fo non baseky zay fa vita le very niondragna zozoro tanareo vorogno niondra zozoro niondragna orefy jamais anao nahita vorogno mipetraka agnabony orefy ke orefy olaka orefy igny lefitry fo baseky zay fotony vorogno iny tsy maintsy hitiligny mitiligny amizay tsika jiaby baka aza magnano very niondragna orefy ke folaka ilefitra non fa tsy agny atsika olobe taloha miady amy saboa fa zio fa miady amy jiry donc izy fambarany anareo raha tokony atao ataova dona maina ambondrina rarota izy io baka zay place dianandreo 200 400 500 maramila zandarony maindreo mahita zegny parce que miaro tegnandreo ro fa reo tsy aro anareo vahoaka zegny jamais de la vie ambaraza eto azao gendarme miaro vahoaka
Aboko za fa mivolagna isan'andro. Gendarme tsy natao hiasa en ville. Ça n'existe pas. Fa noho ny antsika vahoaka badoindro atsika manginy. Aboko io gendarme io ny loventsika tamy la France. En France tsisy gendarme miasa en ville, toujours la campagne en brousse. Zavanareo avy ambarobe mbo mbarako anareo raha mbarako momba gendarme ty. Zay ne raha misy rojo io tandrignasanareo raha mbarako mbo andeha tondro hagnapetraka poste gendarme o Bastoliaro mbo andeha tondro zay tsy aro atsika vahoaka fa ndiaro Bastoliaro o raha andeha mono atsika vahoaka. Tsara ro tsy miaro atsika zay. Atsika tsy magnano karaha akoho, magnanova jinny akoho, halignandra atsika mba mandry agnabony richesse-tsika tranquille, karakory ataony akoho? Jinny akoho karakory? Jinny akoho halignandra izy agnabony kakazo, marandraigny samy magnoety mitombo be. Maro ane raha mety dinigny afitatsika velotegna zavatsika maro zanakatsika rahalahytsika sibitsika nabavitsika mahera miaraka mavita raha hely bloquegny, miaraka magnano raha hely menacegny. Fa zanakandreo anao ndraiky naregny zanakandreo ny menacegny, anareo ndraiky naregny zanakandreo ny bloquegny. Non, zanakandreo ndray namon'olo io tsy mandalo amy tribunal. Fa anareo ohatrenika anareo miamby ny fagnadediagna, io baka terme andreto fagnadediagna. Tegna diadiavindreo nareo fagnadediagna iky diadiavindreo. Atsika io fa ro tafiky reo volango aminareo maramila zandaro. Ah non, zay niantra teo Antananarivo teo volango aminareo, natanjaka Kosfap, natanjaka Rezepo, RMN, tiako nino zay mpianatra koa fa migreva. Hitanareo ers regny eraka croisement jiaby igny ampitandreo ers, tsy matana zay, tsy avozony koa zay ava ninenino vato ndraiky kibefo kolonga fo ravagna. Fa tsika mangetaheta agnabony laka zay. Afany mamono voe, afany miravaka nify. Atsika sady mosara, tsy miseky, tsy mamboy, tsy mihina, tsy motro. Non, ndreo tranquille, bazarindreo agny ivelany. Atsika samby atsika amizay mitrosa bazary. Drako ataova hely fa mare drako mandalo magnefa irako zanako. Ro hitanao nditrosa? Jamais. Fotony volatsika ho andreo, volatsika ahodignindreo. Le vola madio azondreo amin'ny aregnatsika amy richesse-tsika igny miditra mikotondreo agny ivela. Fa le volandreo maloto amin'ny affaire tsy manjary bakagny igny ampiodikodinindreo tsika io. Atsika amizay magnariary amile ariary, magnarignary io tsika vahoaka. Foaza zala atsika nkadalendreo 16 ans. Eritreretra baka ataovanareo konty
Rajoel ndraiky Rajo ty 16 ans. Raval 7 ans. Firy jiaby. Nindra niova tamitsika. Ino? Oh, fagnovagna. Oh, fampandrosoagna. Oh, mamirapiratra. Oh, zegny hoe. Oh, manara-penitra. Oh, tsy haiko nino. Oh, zegny aty. Oh, gauche à droite. Nisy nentefa tamitsika avao karaha jiaby zay. Nentefa amindreo. Nentefa amindreo. Atsika iofo. Tsisy resaka rasisme eto volaniko aminareo. Anareo ndraiky netareo nitosy rovana Ambohimanga. Anareo ndraiky netareo nitosy rovana Manjakamiadana. Anareo ndraiky netareo nitosy fasana Andrinampoly Mery ny trako fasana Anjovy. Anareo ndraiky netareo nitosy azo mafasana raiky Soraka io igny. Trako fasana Andray Miaro, trako Azovy Miaro. Anareo ndraiky netareo nitosy teo. Non, reo tsy mitosy eo. Fa fasan-drazana anareo ndraiky diadiavindreo, tosindreo, riatindreo. Fa misy bruit agny. Mandeha koa fa no slava fanadoso tsy azo igadragna olo fa parce que fa tsy agnatin'ny lalagna rango nisy un droit de l'homme hoe travaux forcés gadra mandrapahafaty fa misy bruit mandeha agny hoe misy hangala io no slava io nefa io tanomasina. Normal misy angala ndray sy mitsiodoany to nataondreo karaha io ke reo mijerinao slava nareo zay lodirana fa misy bruit mandeha agny fa efa tsika miamby. Oui. Grave. Grave ozy aminareo. Adingatsika razana tsika. Adingatsika olobe tsika nasaky namontegna ndraiky nivonegna. Ny fitiavandreo taranaka atsika mare afaka mare mba hiada. Non, atsika ndraiky atibavy ntaintomay. Za tsy famatra raha volagninao frère. Mamody vavambahoaka. Grave. Tegna mamody vavambahoaka koa ny acte ataondreo nareo io. Zay efa mambarinareo. Matoa zay nagnambaranareo. Matiny andraika mare tsy mira. Fa izy koa raha ndezarizarendreo aminareo io fa voahitima. Fa voabadiri. Baka vavanareo mifody. Anareo malemy. Non, nareo. Merci président. Tsary misy président nagnano karaha ty zay teto. Izy amizay ato. Magnano kongo mantsy. Mihinareo le maty. Izy baka nangotaniako anareo teto. Masaka izy ambara izy baka. Hoe za koa lanao karaha manakaza araiky ho an'ny faritany ameko ho an'ny district. Mbambara za ie faritany ie district na maison Rajoel karaha manazy. Ama président république izy vavanazy zay nangotania izy. Batania izy baka. Azovy na mena karaha manazy io. Anareo volana fa vola anazy mizara varro. Vola tsika vahoaka io. Vola amin'ny impotsika izy andivangendreo vary montraka tsy ako vary tay aby reo.
Roa jiaby io frère fa nefa vaovao pesosy izy koa ro razana hoe tsy merigny ro za ho azafady aminareo koezy fa roa jiaby io akamaroan'reo fa vao pesosy frère ry tsy haiko mamagna tsy haiko andria misara tsy haiko andria magnino tsy haiko fa vao pesosy ndero amy tany misy ro frère vahiny mibeko ro tsy haiko andria mandresy tsy haiko andre nino andre tsisy rapari azafady koa izy tsy za merigna anareo razana fa mahery raha ty ino mirigna amy gouvernement ao mirigna amy gendarme ao anareo misy salegandoa aby ro maro aminareo fa nivadika avadikindro amy pesosy misy aminay Mbaribe misy aminay Mahavavy ary misy aminay ao Majunga ao vao vadiky pesosy nareo misy salegandoa aby ro asindrazana mipetraka aminareo amizay diadiavindreo amy pesosy potia amizay nareo mampalahelo aboko tsika boko andeha angataka mirazagna hay joro tseky ty angataka joro fivadignandrolo reto razagna nareo fa diadiavindreo tsy asendro asy ino koa joro andeha ataonareo fa tsisy culture azafady koa izy amitsika jiaby mampalahelo ino volaniko matetiky hoe afarandreo mompere koa mbona say ry masera reo mbo hiteny ratsy fotony fatiro loatra fatiro gendarme maramila tafiky tsy haiko nino non cool jiaby avian'io pesosy ny vola raha vatomanga zegny tsy niany nahezany zegny nangalatra tanareo tsy masaky miseho vahoaka olo maloto boka tsy masaky miseho vahoaka tampoka izy naseho vahoaka tambody vanio ty mahoritana tono vantrivantriky kizy boka mbarako zegny ro salegany ro ny tegna namono razana atsika parce que voapindy ny pesosy ny otafady koa izy ampidivondreo tsika ampidivondreo razana atsika ampitendreo fady razana atsika rosy edy brrr bah oui tsisy jeriky anao volagny ho avy fandoza fa maro ny mandoza atsika koa fa magnano fiaignam-bazaha fa maro mikotsy amin'ny amy koziny mikotsy amy cousin mandoza zay fa vita Madagasikara fa nefa anao mbola mivola ifandoza fa mandoza oui nonino fagnabadoagna fagnadiadiavagna les cultures fandoza amizay le zaza éducation civique zéro mampalahelo aia a Madagasikara za magnotany atsika jiaby misy fampianarana tsara ndrenao taloha anao mandeha amin'ny école privée zegny vraiment école privée
fa zao na mandeha école privée ry fanjakagna mandidy école privée raha tsary nisy, raha tsary nisy. Vakansy hitambarana fa hoe fampianarana samy manana ninazy fa zao miragna fo anao mianatra amin'ny fanjakagna ndraiky anao mianatra amin'ny privé mira fo. Mampalahelo ke zay mivolagna ro zandary ro fa lany clé, ro fa miady an-tragno, guerre des étoiles fa misy ozy aminareo, guerre des boutons fa misy ro samby ro. Mba imaginenareo andeha hagnano ino conseil de gouvernement 800 gendarme police maramila, logique zay aminareo. Ro mahita arme ampiasaigna ndraiky olo 800 zegny, ro tsy mahavita miaro atsika vahoaka. Dikan'izay ro tsisy andrany ro hiaro atsika vahoaka. Io ambarako anareo tsisy andrany. Aiza la baka ambato be andeha iavoloa marino pipan lalagna jiaby takoana anara. Oh, anao mazovy, anao koa ty firin'olo sniper, le vrai sniper koa ny tifitsy anao milara anao poatifo, tsy mila tampetaka ty. Pipan andeha many pipan disongo ro pipan. Oh, fiaignana an'ino masy ty Sodoma Gomora. Atsika zao ne magnantarondro miteti-po samy ambony ino tsy ho tapaka. Zegny edy raha hitako, zegny edy raha hitako. Dimy afako moaly za tafitokiky eto za ivolagna DG-ny douane le zalata matavy eo amporo eo. DG-ny douane apetrako aminao fagnontaniana, fotony volagna anao fako moaly igny samboriko anao hoe tomobily tsy tokony hiasa eto Madagasikara. Nipotehinareo amin'ny la douane io parce que nipetraka fa misy 25-30 ao. Aia moa liste na hoe afisy mipetraka hoe ty tomobily tsy mahazo ampidirigny Madagasikara wala tsy azo ampiasaigny Madagasikara. Mamparaha misy zegny directeur an-douane amin'ny la douane jiaby, ny afisenareo zegny amin'ny la douane jiaby. Zay mahe avany agny ny fasa tomobily karaha zay lafa zay to mety miasa ato ro mandefa tampoka avy amin'ny la douane bloqué nareo. Voiture utilitaire koa ro amizegny directeur en douane voiture utilitaire io tsy tokony magnefa la douane. Azafady, voiture plaisir oui, fa koa utilitaire non. Normal amizay zo fontiaka ta la douane to izy koa sarina bokanao igny DG-ny douane presque voiture utilitaire ane regny. Pourquoi andeha angalanareo taxe? Izy boko lafo ny vidiny vangagna izy, taxe andeha takinareo aminany agnaboagna izy. Non,
za zao magnontany anao DG ny douane ro sprinter jiaby hitanao miasa eraka ny Madagasikara io ro gouvernement ao tompony masaka efa matra zegny anao est-ce que ro io magnefa la douane avy io non za mahita gouvernement ao olo efatra araiky amindreo misy valo sprinter anazy ro olo efatra reo manana sprinter 10 trota araiky amindreo efatra eko io valo sprinter anazy tsisy nagnefa la douane ata araiky fa za zoky be ndefa roe telo sprinter andeha taxenao la douane or voiture utilitaire anao boko lany fagnahy tomobile apetraka ny tompony agnatin'ny lakorony la douane aboko ty le magaga volagna anao ne DG douane anareo magnano anareo jao fa zay tsy ambake anareo volagna anareo fa namborane anareo volagna fa tomobile io tsy mahazo miasa Madagasikara maimba asy andeha ataonareo pièce détachée valia sa nagnino andeha ataonareo pièce détachée vola amizay mandeha mijovy nagnino tsy kahinareo tompiny tobilinao zany tsy mahazo miasa eto ravagna izy tompiny avy mandravagna tobilinany ataony pièce détachée fa anareo ndro andeha hagnano le pièce détachée magnabaribary olo DG douane za zoky be zao koa andeha be lakasy ramaseky tomobile maty jiaby a Madagasikara eto anareo ndeha gnino za koa andi taxe za koa anareo parce que zoky be ndeha gnamzigny fa anareo ndraiky DG douane anareo ndravagna tomobile atao pièce détachée atao zegny hoe andeha lafinareo or nareo mivolagna fa hoe raha tsy tokony asa eto madininao ve monsieur le DG douane raha volagninao tsy mahazo miasa Madagasikara fa pièce détachée ndraiky mahazo ampiasaigna Madagasikara n'importe quoi zoma carrosserie ny tomobile moteur ny tomobile fa tsy carrosserie mianara koa anao fa bado karaha ataonao zao anao olombelogno fonao ma olombelogno anao fa tsy vatagna anao karaha zegny tomobile moteur ma tomobile izy fa tsy vatany igny carrosserie igny karaha andeha atao pièce détachée zegny edy le kolikoly mazava raha zegny kolikoly boka zegny nagnino tomobile jiaby miboaka gasoil sembotry olo jiaby pollution tsy pollution tsy aretenareo alefanareo lakasy nefa ndraiky regny mipasse contrôle technique parce que pesosy mipasse monsieur le DG douane aza badoigna zay he asa badoigna olo tsy mahazo miasa Madagasikara nefa nanareo ndeha hagnano pièce détachée non zala mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph magnabady olo ro ozy aminareo kone tegna magnabady olo anavaritra atsika dia goatrenika atsika bako mijotso ambary be misy raha magaga malany fagnahy io zaho amin'ny avaratra ao tsy haiko zo nahitany Bianco na tsy hitany Bianco tsy haiko za na diso ahitsianareo koa za diso aminay amy résidence amy tany misy gouverneur ao gouverneur araiky taloha tsara hitako nagnadoso le raha ino raha misy ao zao rangona viany cornet pistache
taloha gouverneur araiky teo izy mampiasa budget ny gasoaly 2 millions. Budget ny gasoaly 2 millions. Navy izy alay corner aty budget ny gasoaly na jotso 1 million. Nandeha moa vola sasany. Nandeha zegny io 1 million igny. Nagnino na doso? Aboko. Ro amizay. Misy ny amiagna gasoaly, misy ny tsy amiagna gasoaly. Nefa ny mpiasa ao amin'ny faritany, mpiasa ary amin'ny résidence ambany ary. Aminay Diego volaniko zegny, zaho sira fa province sasany mety magnano koa ro gouverneur alo. Indra misy ro tsy amiagna gasoaly. Normal. Akory mahatondro agnano gasoaly? Vola 2 millions ndeha jotsinao 1 million, azovy ny azo, azovy ny tsy azo. Zegny raha misy amin'ny amin'ny résidence amin'ny faritany aminay Diego. Rango naviany ty gouverneur any Diego, président Corne Pistache. Mba azave aminay koa ny tasianao, ino tenao tongavagna amizegny? Piasa amizay tsy mahazo karama koa tsy le 40 le 50. Maro miteteo amin'ny faritany ao. Zay ty netao e. Zay ty niasa tongtong to. Plus que nareo niasa teo. Nareo niany fo navy fa zay tongtong tamin'ny faritany teo. Zay mahay karakory fidirany gasoaly. Budget ny gasoaly na carburant. Fa tsy anao navy eo 2 millions ndeha jotsinao 1 million, nandeha 1 million amizay. Atao nino? Oh, amin'ny faritany eo. Maro mpiasa amin'ny faritany mitretry. Za tsy mikosy maso. Ndeha rajoely to volaniko fa magnara tsy mety. Izy ndraiky koa hitako, za koa hitanareo tsy mivolagna rajoely. Avolagna fa mety. Za tsy monsieur le juge ke hitsara. Fa za mitsara amin'ny raha mampitaregny vahoaka. Zegny misy aminay ao, amin'ny faritany ao. Mampitaregny mpiasa amin'ny faritany maro. Mitretry. Zay amty zala azoko be tsy mbiagna koa azo karama. Volan'ny gasoaly zay boka fa tsy hita foike. Teo boka gouverneur araiky taloha igny nisy budget 2 millions ny faritany gasoaly, carburant. Zio io araiky ty navy na jotso 1 million, tsy hainy amizay 1 million. Non, franchement. Zay ne raha volaniko aminao tasianao, anao koa olo marigny, madio mangarahara. Aboazy vahoaka amin'ny faritra avaritra. Région Diana nataonao roya 50 milliards. Karaha nataony Zandrilavalako afaka androny taky tamin'ny Lilson. Nandeha 50 milliards. Nataonao roa ino. Nagnitsy zarainao 50 milliards fa nameko compte anao teto noho ny anao bady tsy même compte. Ko tsy fahenao mitatagna izy amesa district ro 10 milliards 10 milliards 10 milliards. Dimy koa ny district amin'ny faritra Andrefa io e. Ambila amizay rô mitatagna izy. Mimaro tsy mimaro de merde. Fa anao ndeha tatagna 50 milliards. Normal anao nisy vola mandehandeha ndafy agny. Za tsy hainka nono ohatriny vola naondragna anao nandeha ndafy tasianao. Fa nahazo ka fahitako. Fa za fo magnambaranao, normal anao mavita magnondragna vola mandeha ndafy. Karaha ataondreo gouvernement ro. Mijaly amizay vao piasa. Les 40, les 50. Fonctionnaire mahazo vola 25, 26. Non. Afriagna magnatsiagna rô amin'ny étranger rogny. Voilà izy akeo izy tsy mikoafy. Mampalahelo zalahy. Tegna mampalahelo toetragny.
I marigny i ndraiky raha mba itohanako ingay tsy milanjagisy raha olodiny taranaka mpangalatra ary mpangalatra magnaranaka izy io ataony gouverneur any président-ny corne pistache aia fa maromaro zany volagna teto tasanao aboany mangarara 50 milliards aboany mangarara 2 millions carburant fartany nataonao eny 1 million zegny raha tokony ataony bianco audit am fartany diogo za suira fartany diabo ro magnano zegny parce que za tseniky naregny tamin'ny assemblée na tamin'ny sénat ke hoe nisy lalàgnany boaka fa diminuer budget ny carburant ny province non tasenao nany diminuer pa miala maromaro atakiko aminao tasenao tsisy valinao parce que anao tsisy droit anao boka tsy mitarandio valigny aboany mangarahara zay raha tadiaviny avao bon amaragna ko izy atsika jotso Ambario be mandeha fagnadiovagna fikarakaragna Ambario be ao hitanay tsapanay zay tsy mivolagna igny fa raha volagninay ty question ndraiky apetrakanay eto parce que maro olo nagnontany za donc andesiko le volagnan'olo question n'olo vahoaka fa tsy olo araiky aroe telo vahoaka maro nagnontany aza lazoky be karakory tsara be fandehany stady ambody vanio fa malahelo zay vahoaka nomaly zany ampagnategnanareo tantareko aminareo stady io raha ny tegna izy tamin'ny andrany anglais mbola teto ta Madagasikara ro ny rambilezo tanareo avaritra ny stady io bongo tapaka io zoteny bongo mitoy fa noho ny anglais ny rambile nagnamboatra teo antsasaka bongo ny tapandro ny rambilegna io tany io ahitanareo hoe ambody vanio io stady io mahazo ro ampotika hely iny raha nisy katolika ny tantana zo katolika tompon'izo izy amizay koa navy fanjanahantany nandesiny français teo place io nagnanaovan'ny la France na hoe nanaovan'ny frantsay tamin'ny fanjanahantany nisy tamitsika ta Madagasikara tamin'ny andro zany ho izy n'apôstôly fanaovandreo au poteau dadilahitsika daditsika zamatsika ngovavitsika misy poteau teo io stady be ambody vanio teo nagnanaovagna olobetsika taloha au poteau zegny vers 3 heures à 4 heures du matin tsy angano fa tantara nisy ary tsy hono izy koa katolika ny tantagna stady io zay navianizy za koa tsy diso volaniko masake mamaly eto zay olo famatra zegny Saint Jean agnaran'io stady io tamin'ny andra zegny izy koa fa nefa les colonisations navy atsika naleo tegna 60 olobenay dadilahinay pe à son âme ampodiko olobenay dadilahinay nampitondrasinay agnaran'io stady io Toul Laurent stade Toul Laurent karaha toy ny gymnase io gymnase Toul Laurent fotony olobe nagnano nahavita teto Ambario be izy tsy nandafatanindrazana karaha député sasany izy tsy nandafatan'olo karaha romera sasany niegny vahoaka nalalaka vahoaka nisy ny mangarahara fa noho navy fivoan-draha
malaky koragna tam'izo mbola izy katolika volaniko zegny normal ZOS jeunesse ouvrier sportive nambario be tompony karaha toany hoe Barcelone FC Barcelone ro managna stadindreo, Real Madrid ro managna stadindreo, Arsenal ro managna stadindreo, karaha toany Marseille stadium Marseille ro managna stadindreo, karaha toany Lyon olasy nivanga terrain nagnamboatra terrain be vaovao io à Lyon. Bordeaux la même chose, conseil général nagnampy vola. Donc tamizegny mbola catholique tompony ZOS jeunesse ouvrier sportive ny Ambaribe be. Izy koa fa nipetraka amizay natsangana le stade Ambodivanio, stade municipal. Donc municipal zegny la commune mitondra izy fa tsy privé na mihaino catholique la commune parce que natao stade municipal fa tsy olo privé. La commune ne karakara stade teo feno soudeur, feno olona niasa asa tagnany tamy la mairie tao, tamy la voirie tao, tamy zany andro zany. Io la courandrefa io na lafiny rotation io to atelier soudeur garage jiaby to baka o nagnamboaragna bu io camp baka ohatsika agnitsika zatra camp io bu io baka tamy la voirie tao. Même io matrakatraka ny stade teo tribune hely fa nanagna ny lazany Ambodivanio stade Paul Laurent zegny. Niany nino raha misy noho ny fitiavandry sasany pesosy ankadalegna jerim-bahoaka hoe fa amezagna olo agnamboatra izy azala Ambaribe io koa zala managna entrepreneur maro misy entrepreneur maheny Ambaribe io magnino masody aty ny agnano izy na intsika inareo zanaka Ambaribe misy entrepreneur io misy entreprise io mavita magnano zegny. Anareo zao ty volagna aminay fa reo tsy mahay magnapetaka fil barbere na hoe andeha agnapody tribune io en placeny asa patoegna olo zegny le aviako volagna. Anareo magnano raha pesosy miodigna aminareo tompiny. Anareo zao mihevitra fara vatomanga sody atangamboatra io ke vita amare tsy taky volanazy io izy magnapody volanazy io zay raha ataonareo io na laboly na spectacle na nino pesos payé avant tout. Le crédit est mort depuis longtemps. Zay raha mbo ataondra vatomanga anareo mahina atsika mifagnabaribary abokoa za mangataka aminareo aza robatinareo agnatiny io awa aza ampidirinareo miresaka politique zandriko awa mialatsiny miaro zandry igny za ambaranareo dignane vahoaka izy nanagna volontaire mba nitia agnamboatra lalagna igny Bellevue igny jamanjary amy CG igny i raha nandeha nataonareo izy menacenareo nitoritorinareo gauche droite mijano hitsy nagnano le lalagna. Est-ce que namboarinareo lalagna io cause namboarinareo normal parce que nareo presque agny a Bellevue agny jiaby mipetraka nangala tany agny jiaby nareo jiaby ry député sy ny forongony agny tany 4 hectare le nareo agny. Niany anareo andeha andoto zandry kely igny amy resaka stade io tompony zo la mairie fa io tsy stade privé. Asa ritovinareo zandry igny ndre nisy bay na contrat nataony tamy la mairie oui d'accord accepteko fa izy kasa litovinareo fa nareo fa te hagnano business nareo amy stade io ndraiky sody aty
Ravatomanga fa zay kazabadoiny. Firy fangodingodinana anao ataonareo amy lamairie io, raha-mpanjakana, raha-mbahoaka. Anareo misy vola? Est-ce que niditra aminareo vola raha jiaby zay? Niananareo ny vola amin'ny stady hoe amboarigna ataon'ino, magnamboatra zay tsy contrat fa ambaraza ny mariny. Vola andihidrika amy stady io andeha mijovy, ambaraza baka azave aminay aboasa he. Matoa rô conseillera rô tegna tiako asandreo contre ary tsy magneky raha zegny, marigny raha ataonareo tsy manjary. Fa zay ka za ribiribegna anareo karaha nitoro managna stady manara-penitra, mindao amy stady manara-penitra anareo ay anareo mamory vahoaka, fa tsy io patrimoine ny ambario be io andeha ataonareo je suis. Ah non, za contre. Non. Stade nampody vanio. Tsy haiko na anareo ikaiky azovy na ikaiky kolasy na ikaiky azovy agnamboatra azy io fa zay tsy magneky. Tantagniny la mairie io, volan'ny la mairie midriky baka io. Zay raha atao io magnefa amy la mairie ndray zovy izy ndray zovy. Ny magnamboatra tsy toerinay, amboara. Félicité ny arany mahavita, fa lera vita ka hoe zay tantagna izy taimboay. Taimboay nagnino mamasiny, nagnino tsy amiagna Rosinao io mitantagna izy bas. Rosinao ko nagnamboatra zao, fa nagnino la commune Tananarivo mitantagna izy, fa magnino neke amboariny fulany ke fulany andita. Oh, asa atao zay zala. Toananay ary miaraka aminareo conseillera zay miady io stade io tsisy mandeha tany hafa zay. Magnamboatra reo volako, magnamboara salimina salimana, fa vola midriky io tsy mandeha amin'olo, midriky amy la commune. Boko tsisy 50-50, 100% vola midriky amy stade mandeha amy la commune. Aminareo ary apasindava tsy haiko manara-penitra, tsy haiko nino pempenitra anareo ay anareo magnano 50-50 nareo. Eto tsisy olo contre développement, fa ataova mangarahara, ataova fahamarinana, ataova mahitsy, fa zay ka za ribiribegna. Olonareo ne nandromboka tribune io, olonareo ko nandromboka tribune io, tsotsainareo ambaranareo dignanay, olonareo nandromboka tribune io nandrava boko nandeha nanangana safodazy bobo maji tsy nefa. Tribune io bobo maji fa navitanay nilanja bisofiny coupe de Madagascar 2 fois. Tribune io bobo maji fa navitanay nampisoma 2 fois coupe championnat final coupe Madagascar. Fa niananareo avy sodiaty ty manino, anareo koa tinony sodiaty, nonoa sodiaty fa tsy lovan'ny dadinay dadilany ndeha menareo sodiaty. Na ino fanagnanareo fasagna babanareo ndraiky mamanareo tsy amenareo sodiaty. Me za baka tsy anongo nagnaraka frère, haindreo folo tiako volagny, olondreo teo nidibiasondreo nandroboka tribune io teo sans passer autorisation de la mairie. Maire zegny tsy nandalo tamy zarga izy nandravagna stade teo. Niananareo vola hoe fa ampody amboarigny nino sodiaty gauche à droite. Oh, zay impaka kajo tsy mila, kofa rara Vatomanga zay tsy mila, kofa rara Joela zay tsy mila, nagnandevo zay loatra. Stop, bas zay.
za miary vahoakany Ambaribe, za miary vahoakany Malagasy gasy karaza olo jiaby. Fa kofa magnambanimbany gasy anareo riatiko gauche droite. Ataova transparence. Tiako, tegna tiako raha ataonareo conseillère reo. Azekegno, abako kasa sy miavy. Ndre reo gnano forcé mbola vahoaka iady amindreo. Ataova boka, zay boka raha mazatra reo force. Rosio io volaniko. Anditondra maramila zandary koa, 800 900 Ambaribe. Mborenareo teteky agny. Poste avancé, mbo apetraka andreo sakaty io parce que reo nde angala sakaty. Mbo apetraka andreo poste avancé sakaty io. Tsarovanareo volagna anakazy. Boavy. Tsy haiko izy na police na zandaro fa mbo ndeha atao andreo poste avancé io. Andiaro ro amle andeha angalarandreo tany io. 5 étoiles dadilainareo. Anareo tsy mba magnaraha mba mampanjary mba mamparavoravo olo fa mivolagna aminareo isan'andra. Io tsisy olo contre développement fampandrosoana fa ataova mirariny amin'ny aky. Fa aza vitivitainareo, aza diadiavinareo, aza badoenareo vahoaka. Reo tsisy raha nataondreo teo frère, même io estrade tribune donia io ko festin nagnano io. Ko festin zava volombelogno reo nagnamboatra io estrade io tamy fanaovagna donia io. Amin'ny fotoagna zao donia vonenareo. Anareo zao tokony donia raha alainareo fa tsy somareo. Somareo ne privé io ni nany. Anniversaire ny vadiky somareo. Rombotromba ny vadiky arbahiny. Nino andidiranareo ny somareo. Atsangana aleva donia. Fa aza atao donia festival ny la famille. Miala tsigny zatsy nongo nagnarana. Ampidiana viloma ko festin. Fa tsy raha zandro nde lenareo, izy boko potenareo, andi samsamboriny diadiavinareo izy. Non, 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 non. Wow, fa mapy zay reine de Salege baka amin'ny Ambaribe ny vonenareo. Anareo zao mila mony zandrelo koa. Fotony tsy resinareo izy amin'ny lazany. Miala tsigny, tosia wawa nareo fa tsika fampitana. Tosia wawa nareo fa tsika fampitana. Quoi, io volangony atsika côté, on est des côtés service. Ko fa zanaka tsika asiditsika avatsika manonga io tsy maintsy potendreo. Ameko ohatra nareo. Raha misy Diego adignako boka zinto. Nde atsika Ambaribe misy raha zay. Atsika Ambaribe boka miattaché Diego resaka ranomasy. Ino raha misy? Am DS. DSS Diego Shipping Service D Shipping baka expédition en français tchèque izy am gasy DSS uro piasan-drandro me dikan'le DSS Diego Shipping Service oh marikitry PFO io brondo ni raha misy zanaka varify ndre mazionga misy raha zegny ndre toliara misy raha zegny fa samby amin'ny agnarany par province zanaka atsika côté zanaka ngomby tsy nampianariny lumono ro mandeha magnatriky dossier-ndreo amin'ny DSS signature miambigny baka Tananarivo nefa DSS Diego
shopping, service, non. Dossier ternao igny, miamby igny baka Antananarivo misigné izy. Oh mon Dieu. Tampoko rô zandry reto amizay magnontany akory ma dossier ne? Ah, mbola tsy enkinavy ro Antananarivo mbola mirabe dossier io. Signature pour accorder baka fan'le zandry reto miambarika amin'ny bateau andeha asa. Non. Anao ndraiky tampoko maregny antany tsisy ranomasina igny, embarqué zanakandro, embarqué zanakandro. Rô boko amizay magnano geste zanakandro igny fa zay Brésil, zay Miami, zay tsy haiko aia, zay Maurice, selfie. Le zanaka côté dossier complet ara-dalàgna napetraka tamin'ny 1840 Napoléon nanjaka jusqu'à Napoléon rebaka, a dossier tsy miboaka. Zegny raha misy amin'ny DSS Diego io ankilam-PFO io bureau-ndro mampalahelo tampoko rô boko amizay. Zanaka omby tsy ampianariny limogno za aminareo. Ampanaoviny test rô zandry reto manonga Antananarivo. Oh, ranomasina aminay eo zay nde ampaningana rô Antananarivo. Ino amizay raha ataondrô zandry aby reto test nino? Test agnaty piscine. Aza la test olo andeha sambosambo andeha ampanaovinao test agnaty piscine. Mon Dieu, quelle idée. Anareo amin'ny APMF tompondra zegny kolikoly mare loatra o normal. Patron nareo patron kolikoly Ravatomanga. APMF nefa ny Ravatomanga. Agnarany fo ministre ni ino maritime. Quel maritime? Anareo pêche, anareo maritime zanaka antany Ravatomanga. Mahery amizay soma pesosy. Anao koa tsisy 25 millions. Anao tsy embarqué. Zegny raha ataondreo amin'ny APMF o. Ary zegny raha ataondreo amin'ny DSS eo. Maro piasa tatsambo mitomagny amin'ny raha ataondreo. Mafy ane raha ataondreo tsika côté fa tsika tsy mety misy jery zala. Atsika zao saky tsika. Semaine agnaby ry. Asa ianareo za. Mbo andeha agnaty fa raha joely atsika jiaby ambaribeo. Mbo atsakandreo olo baka Digo, olo baka Ambilibe, olo baka tsy haiko aia. Avorondreo ambaribeo. Vakitragno amizay misy, famon'olo amizay misy. Anareo boko gaga hoe insécurité peuple. Tsy falegnana olo. Déjà reo baka antignana igny balabala avy fa magnara ataondreo tsy fagnajagna olo. Avy izo. Avy izo. Atsika nandeha tany Tignana tany ndraiky nandrobatra, ndraiky nandrota atsika tany, ndraiky nagnano tafia magnapoko atsika tamindreo tany. Non, non, reo avy amitsika eo reo magnano tafia magnapoko mameny tanàna. Anao mivola fa mira isaka sawa ho antimahory. Na isan'ny bajaji ndraiky isan'ny olo mpagnano tafia magnapoko Ambaribe. Tsisy respect quartier ro amizay, tsisy respect tanàna, tsisy respect olo amin'ny quartier mandry Alignandra. Non, walahe fora regny Alignandra. Mialatsiny, za tsy malegny olo fa raha misy volanko. Ro amizay mandoto tanàna karaha ro tsisy. Ameko exemple. Yo, la glacière yo. Misy Jerusalem zay boka io. La glacière io misy Jerusalem zay. Déjà izy io za tsy sûr zo légal. Illégal io. Tsy haiko sambara zo, tsy haiko nino zo io. À la poudrière io. Anao mandeha io. Wallahi fora renao. Alignandra 2h, 3h du matin ro mitabataba quartier. Ndray matsagnandra ro mitabataba quartier. Ro magnano raha ataondreo sagnatria koragna
koragna tsy atambo za mpanjaka kapoatigna tsy pilo ambadikila koron'olo kapoatigna tsy pilo agnabony tafitragnon'olo n'importe quoi zay agnatin'ny tragnonay piloloavinareo matsigninareo sagnatria ny vava aza misy oka ndraidraikitra nareo amy tany volaniko zegny président fokotaninay la poudrière mahay raha zegny antany volaniko zegny misy Jerusalema zay io déjà io chambre io za sura io tsy légal oh Jerusalema raha malotondreo bako tipolo agnaty lakoron'olo eraka lalagna jiaby n'importe quoi atsika bako gaka hoe maloto tanàna raha tsary nisy taminay teo zegny zay ty tombo loto teo niany nisy raha jiaby zegny mampalahelo zegny antony zay magnamiana reo solution indrindra za zanaka ambaribe ameko solution ataova bac ordure toutes les quartiers quartier araiky asiava bac ordure telo dans le coin noho tsy fagnanaovanareo raha zay ne problème faroe koa ty noho tsy fagnanaovanareo lalagna io tsara bordure ny lalagna zala tragno latsaka ambany lalabe gn'abo normal izy boko lalagna amizay tsisy bordure hoe mikaly rano na mikaly rabe non rano maleny latsaka mare igny barara agnaty tragnon'olo rano jiaby karakory avian'ny tany tsy aloto nde hiasa bac ordure mila ambiasanareo baka en Chine ndraiky Japon samy aby igny baka Tananarivo koa ilivre bac ordure mampamenatra anareo boko ty volamina fa andeha nangagna 5 étoiles ndray tanàna tsy voafenareo insécurité sociale mbahoaka santé mbahoaka hôpital mbahoaka zéro que dalle faut fermer vos gueules s'il vous plaît allo zay mitady olo hafa mavita mitondra mahita zay anareo ndray koa nitafy tanànan'olo andravatan'olo amono olo higadra olo arrestation olo anareo premier aiza la olo magnamboatra za ty miasa BTP tsary nisy magnamboatra lalagna ke tragno ambany lalabe gn'abo karaha io magnano karaha io normal rano midriky agnaty lakoron'olo midriky agnaty tragnon'olo ingénieur anareo bobo majike anareo koa fa nagnano raha karaha zegny asiava bordure ny lalagna abo koa asiava canal mamily izy agnaty ranomasy oui bac ordure zegny nisy teo zalahy abo koa nisy lerany volanko ry Patrice Bargaspe à leur âme miramasy poubelle marandraigny miramasy poubelle reo folakandra amare koa olo jiaby magnaboaka gono poubelle antany voatetindreo quartier jiaby milamy fa zio nde pompier to asianareo magnatriky rano an-tragnonareo ky vahoaka tsy migaka tsy mamboy tsy mihina ny misy anareo volana zay vahoaka mandroarany kapila inananay ataotsika oui est-ce que nareo nagnano effort nagnano karaha ro mpitondra tantanànanao taloha nagnapetraka bac à ordure za tsy henky nahita bac à ordure zay tsy mila amboara tsy mila farigny baka en Chine secret karaha faninareo asiava magnamboatra bac à ordure secret karaha fany babanareo raha vatomanga asiava amboariny bac à ordure la même chose à Diogo
La même chose à Diogo. Anao mandalo amin'igny Eurostock igny. Ho an'izay mahay Diogo mahay izy. Anao mandalo amin'ny Eurostock. Anao nampivava karaha ty mandrapavianao ziska mibody lalagna agny. Anao koa lelely fahigna anao torona. Matiny poubelle incroyable. Igny amin'ny Eurostock igny. Diogo, olo mahay Diogo mahay tany volaniko zay. Quartier jiaby. Wow, montagne. Diogo nanjary karaha zegny. Meranety io tsy nagnano karaha zegny. Ino raha misy amizay? Tsy sakindreo baka ikitiky bazary kely io. Fotony reo mitady hevitra hoe atao fa reo nagnano izy. Reo nagnamboatra trano reo nagnano bazary kely io. Fa merane. Matoana reo zao tsy mahita olo hiasa ndraiky PDS nareo io. Tsy mahita subvention karaha nataony merane teo de merde izy nitady raha jiaby. Nazahoagna poubelle, nazahoagna pompier nino. Tsy vitanareo PDS nareo io zegny. Fa firy fanjavanareo teo? Za tsy henkinareo hoe na subvention baka ianareo à l'étranger. Tsy henikireko, tsy henikitako. Tsy haiko, anareo Diogo gnotaneko. Tanana maloto, bazary kely ery nanjary natsiny naloto. Nefa raha vita tsara ny lamy. Mon Dieu. Ke zegny izy ravako aby. Samia mandinika atsika. Ke za mitodika Ambariobe io tanananaka. Za miaro vahoaka io. Za tsisy loalako. Fa koa fa namorery zay avoreny koa ataonay androrany koa. Koa mandrora aminay androrany koa. Ataova raha ilaminana. Fa aza komandindreo baka Antananarivo agny atsika amin'ny tanànatsika teo. Zay aty teo volaniko nitondra. Zay tsy komandiny Antananarivo zegny. Jamais de la vie. Zay nagnaranaka tsara vahoaka. Ke zegny koragna. Samia mandinika atsika. Anareo zao ty kadalendreo volaniko. Ho avy président tsika jiaby ankaviagny ny association pitrantragnonareo veloma tomboko lahy mandra-peona tomboko vavy. Ary tomboko lahy ary tomboko vavy. Dadilanareo tombotomboko.